Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita, kat manipod iti pagayam tayo, nga agpailinged itinagan nga Amalia at taga Baguio City. Ako nana, Dear Mr. Lonely. Naragsak kami nga agasawa, nga uray awan anak mi. Ngem tiyak ninamnama, adum tenggayam kanya tiliday. Bueno, papagayam, intay mandenggen ti pakasaritaan ni Amalia, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lalaki ti impas na mo kasinsin. Adan di taabay mo, oh. Wen, kasinsin. Narigata na ka nang ipasngay kan ko na. Naimbag, ta normal na ta. Wen nga rod kasinsin. Ay na, adan anak yung kanila kay mo. Wen, kasinsin. Apalan ka. Gaputa adan anak mo, kasinsin. Alfred, nagpasngayan ni kasinsin Arlene. Adaan-dan iti anak kanila kay na. Nagasat data dan anak da. Lakay, apay nga tanga aging ga ita, kat di tamutan maadaan iti anak. Innam atawuntan nga agasawa. Anyangay nga ron. Nalapit at talaga asaan ta amadaan iti anak. Diyak kaya tagpakita iti doktor. Diyak lakit di maklon. Nuko naan na may saak alupas. Saan na nanas kan ngagpakita tayo ti doktor. Nugasak ta ti maadaan iti anak. Dumteng tulat na dita. Hanggang no saan, nalabit akas ta talaga ti gasat ta. Ne, nakaturog ti ka anak dita idana ah. Wen, kay papaigdaklaang. Italamanen anak kapasyar ka dito balay ti kabsat mo, anak ka. Wananan, nang rekilpak pa'y lang iti istor ko. Takayat kayo asangkaran. Kailiw ko ti ka anak ka. Bay ampay laang ang maturog. O baum to inton makareeng. Imbag pa'y ti kabsat ko, tadan anak da. Ngam siya, aging ga ita, awan pa'y laang. Orayom lata, adan to lata. Kaanong to nga ta, nanan? Eh, basta dumteng to lata. Ay, uray ni kasinsin Arlene, nagpas ngayon. Siya laangan ti awan pa'y anak na. Ubing ka pa'y mat. Iso ang maadaan kayong tumot laang iti anak. Urayom laang, Amalia, anak ko. Ala, agawid kan anak. Ang mga no agdanag kan kanila kay mau. In-text ko kan ko na nga dak ti balay ti kabsat ko, nanang. Imbagak ayuray naklabiit, tagsango kaming to amangan. Sana bali, tadamot day talimuto yung ayawid ko. Wen tapno saan kanton nga agluto pay. Day tamangan lang ang di aramiden yaw. Nanang, no, ada anak ko. Umay kayo to nga tamot iti balay ni, tapno agaywan iti apo ko. Katuan kabayatan asibibiyagak. Tumulong aklata kada kayong agaywan kadagiti apo ko. Kaano ak tunga-tanga agsiko? Ay, unay kan aya. Nyalakit din. Ikabil mon iti eco bag day ta inlasin ko ang makanta. Agawit kan. Ang mga numabisinan ti asawa. Mangantang na kay. Naimas niluto ni nanan. Nanganakon, mangan kalatan. Sa dino pinanganan. Nang restaurant kami kanira mo nakatrabahwag. Kasta? Ay, imbagam ko mga rod, tananganak kun iji ayan dananang. Sayang pa'y dito taraon, nasaan mo't gayam amakan. Inaklangan ipakan iti aso. Ala, tapnaawan makunam. Kaduan ka na mangan. Basta di kan gumurgura. Alfred, maturugtan. Masapak pa'y nagringin ton bigat. Agluto akit armusarta. Tas tamot ng tibalon mo ang trabaho. Nadaawan ko.
Mabit lang, tasong bata. Hello? Apay kas niya eh. Naskan ka di nga umadayo ang mga sumbat iti cellphone na. Di na ka di kaya't amang ko ti pagsaritaan da iti mawag. Asino nga ta ti mawag? Asino di mawag? Tanaskan pa'y ang mapanusong batan iti ruwar? Di may sa akong parek. Apay na inawagan na ka katrabiin. Kwa? Saan ka nung kami na makaturo? Alaki din, maturog tan. Nakaturugan ni Alfred. Aginaya da ka bumawan. Ti cellphone na. Anak iti abay na. Adita, naanak ko na. Kinawat man no asino ti kinasarita na itay. Apay anas ka nga umadayo amang sumbat iti awag na. Jack ma-open ti cellphone na. Ada password na. Ito man pa nga ada password ti cellphone na. Idin to ta sigod mo't amalo kataklat ta. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Ada ilimlimod na kanya. Ato yan ti balon mo. Ado ti insagana kasi daan. Saan akong nagbalon? Taadamang pakan kanya kintun pangal daw. Asino? Katrabahwak ni Ramon. Kasangay na itangal daw. Ngam siyak lakano ti ilibre na iti pangal daw. Ay, imbagam ko maadagos. Ta saan akon nagluto pa iti balon mo. Kanam tulat ta daytan. O ala, ina ko nagpalas ta sumra ka kun iti trabaho. Agdwa-dwa ka nila kay ko, kasinsin. Kasla da ilimlimod na kanya. Adan samot ng babae na. Gapo ka dita kunam anaskan nga umadayo amang sungbat, iti awag na. Kan ada pa yung password ti cellphone na. Kasinsin, tapno may kat ti panagduwa-duwam. Di surutam iti nalimad. Ha? Surutam iti nalimad. Aging ka iti opisina da. Kat orayam manen arumwar iti opisina da no lunch break da. Nga agpapan iti irurwar da iti malam. Kasla jak maaramid ti kasta, kasinsin. Penkam nupudno ti atap mo, wano saan. Iti kasta, may kat ti panagduwa-duwam. Jak aramidan ti kasta kasinsin. Mamati akasaan nga agaramid nila kay ko iti kalukuan. No kasta, ikatam ti atap mo nga adda babae na. Mabaling ka diti gumatang. Anya ti gatanga, miss. Oh, ada umaw-awan. Aha. Hello, Alfred, sweetheart. Imayak dito'y ayan nyo. Ngamjak ka mo no sa dino ti balayo dito eh. Apay na pan ka dita? Kaya't ko lang makita ti asawam, sweetheart. Pumanaw ka ditan. Agsubli ka diti dagos mo. Urayan na kityan. Okay, sweetheart. Bye. Manang, among ka dino sa dino dito iti balay ni Alfred? Alfred? Amalia tinagan ti asawa na. Ha? Kwa, diyan mo. Apay, anya ti kasapulam ka ni Alfred? Kaya't ko la amaam-am mo ti asawa na. Sino ka kadi? Kapinanom ni Alfred. Sige, ibagakan kan. Kat sikan ti mangibaga iti asawa ni Alfred. Masikuga kon. Anya? Masikog ka? Juan? Siyak itan ti ay-ayatan ni Alfred. Kat naragsa, gaputa maipaayak iti anak. Idinto ti asawa na, kat lupas. Anya? Aday ta, nairikap kong to istor ko. Mapanak itamot lang iti opisina pagpapayan ni Alfred. Apay akas to eh. Nagpigsa ti panagkabag-kabag. Akas na kayat ko ti agikis nga po iti gurak. Nas nga na matakwatak ti kinapudno. Aday
dayjay a Carla kat babae ni Alfred. Ramon, naimbag tala kita ka dito ruwar ti opisina yun. Ayan ni Alfred. Amalia. Ramon, si Kati kasi nga dan agayam ni Alfred dito opisina yun. Mabalin ka dito agdamag? Adda ka di babae na? Umay ka. Saan adito iti pagsaritaan ta, Amalia? Mapanta iti restaurant. Taijay tangag sarita. Diyak na yung pag-arupaliputan ng ti asawa. Idi pa'y lang a binagbagak ni Alfred, Amalia. Kaya't nakano ti maadaan iti anak. Isu aday ta. Idi naamam muna ni Carla. Tinutupan na maten. Ramon. Ngampagkalmaam la ko matirik na, Amalia. Di ka agdardara sudos. Nga agaramit iti kontra kadakwada. Taamangan nuad adda aparikot ti ipaina. Diyak maaklan na ito'y Ramon. Nakainuman mi idi ti grupo da Carla. Iji anagam amuda ka ni Alfred. Pagamuan, tanamuak nga dagaya man relasyon da. Nagsakit, Ramon. Kasla diyak maklon. Ang pang-aasim di mo ko masasawon ka ni Alfred. Asyak tinangibagakan ka. Uwan, Ramon. Katagyaman at taimbagam kanyang tipod no. Andan ti maglilipot. Amalia? Maglilipot ka! Awanan kay ni Bain! Pastrakan nakpay. Anya ti parikot mo? Sige, agsinatan. Pumanaw ka diti balay. Pakawanan nak, Amalia. Anya ti arami nagtapno Saan mapakawanak. ka mapakawan? Pumanaw ka! Amalia? Alam na kiti kawas mo na pumanaw ka diti balay. At nakarbangak diti balay. Gapot ang balay taado na ito'y. Nagbanugang taado tinagastos dito'y. Amalia? Kansi ka! Adda babaim. Isuawan karbangam nga agnad dito'y. Kadyak kaya tama ka din na di manglilipot na tao! Amalia, pang-aasim ka na. Pumanaw ka! Ay, una yan. Kunaknoan niya tinapasamakan ka. Tay mag-agsabaan nga inawagan na ko may dito'y balayaw. Nga pa'y akas na tirupam. Napuyat ka diyan nagsangsangay. Nanan, pinapanaw ko ni Alfred dito'y balay. Kaputan na babae na. Nakita ka mismo niya babae na taimay dito'y. Anya? Nagsinakamit ka ni Alfred. Iti anya aga po ang nagbabae iti asawam. Gaputaging ka itakatawan pa'y anak mi, Nanan. Katay jaya Carla. Masikong itan. Anya matan ti asawam. Kasna diyang kabaanan. Pagkalmaang tiriknam anak. Natural ang nasakit. Talino ko na ka ti asawam. Ay gampang asin. Tadi ka agar aramid iti pakadadaulam tumatlaang iti udi na. Nanang. Ay ala, bayamon ti asawam. Naapay namin ngaging kaita. Kandi ka maparaburan iti anak. Dahil tati makagapuan ng babae ni Alfred. Nagsakit, Nanang. Hello? Sino ka? Sorry ka lang ng amat niya. Gaputa di na kan ay ayatan ti asawa. Siya kitaan ti ay ayatan na. Kat masikugan mo. Anya? Sorry ha. Ngam saanan nga agsubli ni Alfred kan ka. Hoy! Garang ganjang a babae. Uray agan ano ka. Kabit kantulat ka. Agawit ya sawa. Tinawa ng bae na babae. Sige lang. Agragsak kayo ka ni Alfred. Nang saan kayo ang mapakawan?
Napan ko kinasaritan ni Alfred, kasinsin. Napana ka mismo iti dagusda iti babae na. Nakasaritak ti agnagan iti Ramon iti opisina da. Taiso mati ko nam agayam na itay. Anya tinapasamak iti panagsarita. Kaya't nalakano ti maadaan iti anak. Apaman na maala na ti anak da ka ni Carla. Adaywan lang da ito eh. Agsublikan ka. Kat umadayo kayo dito eh. Kasla nalakat ikastang ibagbagana. Kaya't nalakano nga ibagaday taken ka, idi paylaan. Nga maamak, taamangan nugura. Talaga akagura ko na yun. Diyak mapakawan. Kasinsin, kasano no agkid daw iti pamakawan kan ka. Kaya't na nga umadayo kayo. Akaduamin to ti anak da iti kabit na. Saan? Agsina kami laangan. Tapno maminsan ti sakit. Kasinsin, Tano makisinubyan kan kuana. Kat kambalay minto ti anak da iti kabit na. Pay palagip to lata kanyak ti kinagurib da. Iso amas kay kayat kulaangan. Asaan kami nga agsinubyan. Nagpasngay ni Carla, Mr. Lonely. Kat imadayo kano akadwa na ti anak da. Gaputa nakasarak iti lalaki abaknang. Ita, kayat ni Alfred ti agsublikan niya. Ngem jakpay inawat, gaputa na sakit latakan niya tinaramid na. To'y pagayam mo, Amalia. Agyaman at pagayam Amalia iti daytoy abakasarita. Pudno ang nalaka ti mamakawan, ngem narigat ti manglipat. No pa'y kasta, sapay la kumata maikam iti sabali agundaway ti asawam. Tapno mangrugi kayo manan. Ala, palagip manan daytoy karagiti addaanen iti asawa. Aliklikan kuma ti sulisom. Tati sulisom, dadaelen na ti pamilya. Ditan gagayem tinaggibusan, ti pakasaritaan ngayon patulod ti pagayam tayo ani Amalia ti Baguio City. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos para iti script kan direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itinkay panangtarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyagita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan alito, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Manipod nag-abroad ti asawa, saan na atinungpal ti Karina. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo anilito, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Bakit? Kaano ka kadingag pawit? Awan gamin may gatang ko ni ti balunan ni Dayan iti pagadalan. Amumet ti ubing ita. Di da kahit agbalon ni ti tuyo. Sana kas kada tayo idi. Idi da tayo pa iti agad-adal. Saan aga putada dito'y abroad? Katsyak ti gastos. Ang trabaho ka man tapno adda maitid mo iti anak ta. Tasyak ti agurnong iti kwarta tayo. Agrigrigatak dito'y nagtrabaho sa anak nga agnamnamay. Ngam nagkari ka, ano maka-abroad ka. Agpawit ka. Iti kasta, mapadasan mo ti anak mo ti agnamay. Ka, day ta tinamnamaam? Napanunod ko asaan anarigat ti umadayong. Iso akayat ko ti makaurnong adagos. Iso asa anak nga agpawit iti kwarta. Sika ti makaam mo nga agdiskitar iti pagbiagyo nga agama. Agyaman kakit di Taawanak di taapakpakan yun. Alangarod bakit? No, dahi tati ko nam. Sige Agurnong ka nga ron. Tasyak pala ang timakaam mo dito Alangarodan. Kani, mataktakak iti trabaho. Mawag kagayang tapno agpapawit ka iti kwarta. Siyempre, kaya't kamot na kumustaan. Bakit? Mala, ibabakon ti cellphone, tagtrabaho akon. Alangarod bakit? Agan-anad ka akanayon dita.
kamot gayam nga agugugot itinatan dito'y talon mo lito. Una nang, anusak ti agugot, tawan mo't masida. Agwamulan mo ta ni Ana iti abraw. Apay, saan kami pa'y nagpaweg? Saan ka nung agpawit na nang? Agurnong ka no, takayat na ti makaurnong adagos. Tanarikat ka no ti umadayo. Anya, di na mo't ipawit amin aswil doon na. Oray basit laang mo't ti maipawit na. Kumaan na nang. Nga mabayin ako ni ti asawa. Isa bayaklat na. Makaamuak ka nung agdiskitar para kadakan ni kandayan. Ay, nalabos mo't day ta asawam. Anya nga ron, tigungguna na nagabrod nga, no imutan na kayo man. Bayan tayo latan na nang. Ikarikatan latan at agdiskitar. Simangpat kagaya man anak ko. Kumusta iti pakadalan? Okay, matatang. Aywan gayam. Nagpawit ka din ni Nanang. Nakagatang kayo ni Tibalunag. Siguro, naimas ti si datay tatatang. Nakasaok ni Nanang mo, anak. Saan ka nung agpawit iti kwarta? Siya ka no ti makamo ngagtrabaho para kanata. Anya? Taapay ka no, tatang? Kaya't ni Nanang mo ti daras sa makaurnong. Di, kaslaawan mo't lang ti pagbaliwan ti panagbiag ta, tatang? Saan ka matanagan, anak? Saan ka matabaybayan? Awan nga rod balunag inton bigat? Ada itlog ang ginatang ko. Iso mati kabalak agatangan, anak ko. Anyamat tan. Itlog la ka na yun. Mababainak nga agbalbalon iti itlog ka na yun, tatang. E dinto adag iti kaklase. Awan agbalbalon iti itlog. Yala. No kasta. Ano sam nga rod ti agawid iti balay iti aldaw. Ta dito'y kaamangan tapno awan makakita nga itlog ti sidam, anak. Anyapay nga tatang. Uray na putpudot. Anusak ati magmag na nga agawid. Apay nga gawawit pa'y laang ni Dayan iti aldaw. Kat nakapudpudot, manong. Apay asaan mo pa'y lang apagbalunan. Tapno saanin ang masapol nga agawid. Di namat ngamin kaya tagbalon natin. Kayat na nga ro ti magmag na nakapudpudot. Diyak pa'y ngamin nalakot ay uging ko. Awan ni gatang ko'y tinaimas sa balunan na. Di namat kaya't tagbalon ni titlog. Anya nga iti serbi ni Ana nga ata iti abroad. Siya pa'y lang ka no ti makamo, ti kasapulan ni kanidayan, tagurnong ka no. Ay unay mo't ti kinaimot day ta. Sobra mo ti asawam. Apay, saan amasyan iti anak na? Binaybay aklatan ah. Mabainak mo't namang pilit nga agipaw eh. At dan gumatang iti uging ko, anak. Ano ti kaya't maabalunan, tama panak gumatang. Kayat ko ti hatdog kan longganisa, tatang. Ala nga ron, tayo so ti katangag. Ken gumatangak mo't na tinaimas asidata. Nasayat mo, tatang. Tapnusan akanayon latan anateng ti si data. Ano usam ko ma, no kanayon anatang ti sidata, anak. Among matirigrigat ko. Wen tatang. Numaminsan, babalawag ni Nanang. Apay adi na tamay turad na pawitan, tatang. Ala, saan ta na pagtungtungan na ita, anak ko? Naibagakmatan kan katirason. Kumusta kan bakit? Imbag man ta nakaawag ka. Imawag ang taumadanin ti birthday ni Dayan. Naisaganaam ka di mo lang, di pa nagkasangay na. Bakit? Diyak makaurong ta siyak mat amin taggastos. Isa ano mabalin, agpawit kay ti para ti mausarin to nagkasangay ni Dayan. Pansit lang ti kabalak agatangan. Nuan niya ti adda, iso ti anusan ni Dayan. Sa anak nga agpawit iti gastusin nyo laang apanghanda. Ano ti mas importante apakausaran ti kwarta? Pura italang mat nga kasangay ti anak ta. Saan ka kadi ang makauawan? Kinunak lang arudan ang naligat ti sasaadat nito eh. Iso ajak ipalubos ang masayang ti kwarta apag panpano ka. Sige nga ron, saan ka apilitan nga agipawit? Umadanin ti panagkasangay ko, tatang.
Ibagayo ka ni nanang, tamangan no kayat na tiagpaw ita kasangay ko. Nagsarita kami kaninanang mo. Talaga nga impatangkan ti inam ti saan na pa nagpawit. Anya? Dahil tatiagpay sa anak. So nga ano sa mo niya ti kabalak. Anyamat din ni nanang. Kaslamat din kwarta laang tinapatagkan ko ana. Saan mo kumaaguraan ti inam, anak ko? Ibagak tagpaiso ka na kayo, tatang. Kagurak ti aramidin ni nanang. Nanang, lumabalin. Umayo man ilutpan ni Dayan iti uray pansit lang. Tapno uray kaskasano. Maragsakan mo't na iti kasangay na. Apay, awan kwarta. Awan nga rod, nanang. Siyak mo't amin taggasgastos iti kasapulan mi. Tasan mo't nga agpaw-paw iti asawak. Ay unay matan ni Ana. Pinagbaliw ti kwartana. Kaslasaan na kayo matan nga ipagpatag ka ni Dayan. Diyay laagong urnungan ti aramidan na. Bayan tayo latan, nanang, no dahi ti kayat ng aramidan. Lilian, umay kayo itong Sabado iti balay. Paglutwak ni nanang iti pansit, kasangay ni Dayan. Pansit laang ti isagana yo? Anusan ay sulang mat ti kabalak. Amo ni Ana, pansit laang ti handa ti anak na? Amo na Kinunana nga rod nga anusan ni Dayan, anya ti adda. Kita taamang bumak ng adagos ti asawam, gapo iti kinaimot na. Mangrugi nga rod ang agsakit tinakam ni Dayan kenkwana. Di na mapabason ni Dayan no agsakit tinakam na kenkwana. Isang umay kayo inton Sabado tapno saan mo't unay nga agladingit ti anak ko. Nala, namnamaam nga umayag. Oray regalo kenkwana ti cake. Agpaiso? Wan, takaasi mo ti kaanakak. Ada iti abro ti inana. Ngampansit laang piman ti handana. Bilibak at talaga kang kalito. Apay man? Aday di abroad ti asawam. Ngam permi pay laang agagat mo. Wala, narigat no agsadot-sadutak. Agbisin kami akan ni Dayan. Apay, saan nga agpawpawit ni bakit mo? Day tatipod no. Ha? Apay, ada lalaki na iti abroad? Paragkunak kat awan man. Kaya't nalang kano ti makaurno nga dagos. Tanarigat ti agtrabaho iti abroad. Kaya't mo asawan? Ulos, asaan ang nagpawpawit ni bakit mo manipod nag-abroad? Wan, day tatipod no. Ay, una yan na panang parigat kan ka ni bakit mo? Lito? Dandani ka nag-graduate ti high school, anak. Wan tatang, kat para ka na kayo ti baligig. Gaputa na kayo ti nang paadal kanyak. Amang ano agawid ni nanang mo inton graduation mo? Awan bibiyang ko tatang, uray man saan nga gaw awit. Nay, apay mo ta nakastati sa iti ina. Kwarta tinapatagkan ko na tatang. Awan patagtakin ko na. Sana pudno na ita, anak. Saan yun nga isakit ni nanang, tatang? Maawatak mo't nga minti inam. Basol ko, nuapayan narigat ti biyag tayo. Siyak ti padre di pamilya. Kat siyak ko matirumbay nga agrimedyo iti agpay kada tayo. Ngam no napatagtakin ni nanang, tulungan na takuma. Ngam saan matatang? Pagbagi na laang tinapatagkan ko na. Anak ko. Ibagbaga akong tipod no, tatang. Nasakit tinakam ko kanina na. Nasayat mo't na naabutan ti graduation ni Dayan. Iso nga rod nga insapak tinagangwid. Takayat ko nga imatangan ti panagraduar ni Dayan. No kayat mo,
Si kanto ti mangi marcha iti anak ta. Siya ka talaga. Tasyak ka nga rod ti inana. May tatang ti kayat ko amang imarcha kanyak. Gaputa iso tinang paadal kanyak. Ha? Anak, saan ka kadi ang maragsakan? Tanagawid na ni nanang mo? Apay nagawid kayo pailaang nanang. Sayang ti birok yo. Agsubli kayo ni Dya abroad. Sana bali, takabaulan mo't ni tatang nga ipaidagiti ka sa pula. Anak, apay matanakas ta ti bagbagang kanya. Agur-urno nga. Takayat ko ang makabalay tayo itidakkan. Saan kat akas dito'y balay tayo abarong-barong. Oray pa'y nanang. Naiturod na kami ka ni tatang apapasan. Naarigla agsida kami iti asin. Awan patagmikan ka. Saan kayo la kumananagaw awit? Anak, husto daytan. Di nagpagsardangan tatang. Gaputa agpaiso ti bagbagak. Diyak laing pagaro. At tumukno sa dilangit tigura kanyak ti anak ta. Diyak namin kayat nga ibagakin ka. Tadyak kayat nga isupaya pampanunutan. Nagbidot ta kalakay. Anya ti kayat mo asawan. Gusto ti anak mo. Gapo iti ayat ko ang makornong adagos. Saan kayo pinanunot? Saan ko pinanunot ti marit na ti anak ko? Siyak ti aking basol. Gaputa saan kayo ang maipayan ni tinanam ayabiyag. Lapasag lang ti graduation ti anak ta. Agsubli ak iti abroad. At siyak ti mang paadal iti kolehiyo iti anak ta. Sigurado kay ti dayta. Wala kay. Kaya't ko ti bumawi iti anak ta. Lukasta, nagsubligaya man ija abroad ni nanang asana nagpakada. Nasakit ka di tinakam na, asaan nga iso tinang imarcha kanya. Nagpakada kanyak anak. Amo na ang nagbasol ken ka. Kanakit-kit daw iti pamakawan. Nagsubli iti abroad, takayat na nga iso timang paadal ken ka iti kolehyo. Apay nga rod asana personal adim mawat kanyak iti pamakawan tatang. Kan apay asana nagpakada kanyak. Gaputa saan ka pa yan nakasagana sumango ken ka. Ti kayat na, ket makabawi ken ka. Iso ka no, timang paadal ken ka iti kolehyo. Agpaiso ka di dayta tatang. Ang mga nuintun ad naman na ni Dya abroad, kat agbaliw man ang ti panunot na. Panagkunak kat saan ang anak ko. Nakaamirisan ni nanang mo. Pinaypayson ti asawag tinagpawit Mr. Lonely. Kat ita, ison timang papaadal iti anak mi. Iti pagayam mo, lito. Agyabanak pagayam lito, iti dahi ti apakasaritaam. Kat timakunak, nasaya at mat na nakaamiris ti asawam. Tauray asinumat nga anak, no saan asuportaran tinaganak na. Talaga nga umadayo tirik na ti ubing. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ti biyag ni Lito. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Insurat ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Putley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Triple R. Isagsagot ka na kayo, TNPBC Drama Production Center, DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyon amin papagayam, ipakasaritaan ngayon kam ikanbiyag ita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailingid itinagan nga ador, manipod iti bengget. Kastiman ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adamat pakasarita kiti biyag, akayat ko nga ibinglay kada kayo ita. Tabareng makaibati kada kayo, iti basit nga adal, kada iti padak adumdumngeg. Bueno, papagayam, intay din gen ti pakasaritaan ni Ador, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasano da ito yan, Roger? Mangrikap mo't amin na massage clinic. Sa dino pa'y itangay, ti pangalaan tayo, iti pagbiag tayo. Awan mabalin tayo, Manong Ador.
Pandemya mo't ngaminan. Dahito ti magkagapo no apay nga agseratay palay. Huwag nga rod. Ay, huwag gayang. Kasanumot nga taitan, damarga kan ela. Huwag nga paiso. Kumusta da nga taitan? Ang damot lang nga taabastura? Tinasayaat. Intay da pasyaran. San abale, ag face mas tamat. Kaya't ko rita manong. Boring mat ngamin ti awan aramidan na. Inta pasyaran ida. Sige nga rod. Mapanta. Kumusta kayong ditoy, Marga? Ne, sigamat gayam, Ador. Apay ngay may ka. Idin to ta maiparit ti rumwar no awan importante a papanam. Amangan no makaala kay agrara ira asakit ita. Unay kamutin, Marga. Nagadunti imbagam. Kan may sa anak ngagmay-may sa nga imay ditoy ayan yo. Kadwak ni Roger. May baga oras mo, Manang Marga. Ay, kastamot kan ka, Roger. Ala, sumra kayo pa nga rod, Di taunag, ti pagsasaritaan tayo. Naimbag man ta nakapasyar kayo adwa, Manong Ador, Manong Roger. Makapaboring ti awan araramidan kan kasarsarita na. Huwag nga ron. Mailiw ka no ni Manong Ador ka ni Manang Marga. Iso a kinuyog ko dito ayan nyo. Anya? Tila ibagbagang mat, Roger. Katno si ka tinangawis kanya. Sa bagay, agbagay kayo matkiti adwa. Tinasayaat. Panawan ta payla ida, Roger. Inta agluto iti merienda tayo. Wanela. O sige, Manong Ador. Makaamukan ka ni Manang Marga, wan. Tila ibagbagat agi dya adwa agagayam ta. Ala, baybay ang talat taidan. Agistoryata man kit di. Tapno saan ta maboring. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house mikin ni Roger. Ma'am Daniela. At dan sakit di napatag nga ibagayo Nagsasarita kami ngamin kadagiti kakadwak nga officers iti massage clinic tayo. Kat nagnunumuan mi, ang maiwaras ti daddo maapundo tayo ita a pandemya. Dakkel ti maitulong dayto awagas kadagiti kakadwa tayo. Gapotaawan pamastrakan tayo. Kasta ka di, ma'am. Sigurado ang maragsakan dagiti kakadwak ang masahista. Gapo iti dayta. Pagyamanan mi, numaawat dan ti interview akash. Talagang ngamin aparikot ti impay daytoy a pandemya. Ay, wan nga rod. Ngambala, kitaan ti grupo no anya pay dagiti makatulong kada tayo. Kat ibagam kadagiti kakadwam, nga urayan dala ang ti maiwaras kada kayo. Kat si kanton ti makaam mo amang iwaras para kadakwada. Da kayon ti makaam mo, ma'am. Kat pagyamanan mila unay, gaputa da kayo lata at tumultulong kada kami. Nang runa ita panawan, takas to'y matan ti mapaspasamak. Naimbag lakid din tadain ti management a cash assistance para kada tayo ang masahesta. Una rod ading ela. Naimbag lang at da paggastos tayo, kabayatan ang nakasara tayo. O sige nga rod, mangan tayo, tapno saan nga agbaaw dagiti makan. Madamdaman ton ti panag-iistorya tayo. Ulmat nga paiso, Manong Ador. Enjoyan tayo kaya diti pa nagkakadwa tayo nga oray pandemya. Intun malpas tayo amangan. Mapan kami to ni Roger iti grocery. Ay, umayak mat Adamat gatangak, ela. Saanan manang? Intun mamisan to ti pa nag-grocery. Agis istorya kayo pa ilaan ka ni Manong Ador. Anya? Pasensya ka na, Marga. Ngam tinulagak da ela kan Roger. Tapno baybay anda ta dito'y ang makapagsarita. Nagloko dagijado. Pinanawan da tamatlatang dito'y. Ngam anya jay ko nam. Tinulag mo ida tapno panawan data dito'y. Uwan, Marga. Ngamin, adda kayat kung ibagakan ka. Kahit napatagda ito'y. Anya nga mi dayta, Ador. Pasensya ka na. Ngam kaya't kung ibaga, tipod no ang marikrik nagparakan ka. Anya nga min dayta. Di ka nagpalpalikaw pa'y.
Ibagam latan, no anya talaga ti kayat mo nga ibaga. Di ka kumagumurgura, Marga. Agayatakan ka. Anya? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam ita kanyak, Ador? Laglagi pam nga anak ko. Upat da. Apay asyak pa lang ti pagdatunang. Gaputa talaga nga ayayatan ka. Kat napatagmatan kanyak dagiti amin ang napatagkan ka. No bilang ikanak iti gundaway, amang ipanaknak itinapudno a panagayat ko kan ka. Ibilang kunto, kaspudpudno nga anak, dagiti anak mo. Sigurado ka kadi iti dayta, Ador? Uwan, Marga. Kat ikarik nga agbalinak to anapudno, kadagiti karikan ka. Kinapudno na. Adamot reknakan ka, Ador. Kat sapay la kumaa. Tadi nak to pagladingitan no aklo ti ayat mo. Ikarik dayta, Marga. Gapo, taay ayatan ka unay-unay. Kablawan da kayo, Manang Marga. Manong Ador, naragsak kami agagayim yo para kada kayo. Agyaman kami, Ella. Nga, hindi yu payla ko maipagbaga iti sabali a tao. Ti maipapan kada kami kan ni Marga. Kidawon mi, nga ilimot tayo paylaan ko mati amin. Awan pare ko ti dayta Manong Ador. Awan pa nga ro ti dakdakamatan mi, kadagiti kakadwa tayo, no dayta ti kayatyo. Ay na Manong Ador, Manang Marga. Agkalay sa kayo kitin. Sayang ti panawon. Sika talaga, Ella. Di ka madanagan. Dumting tumat lang dayta. Ang amno ita, narigat pay laeng. Gaputa madama pay laeng ti pandemya. Sabagay matkit di Ala, da kayo lata nga rodan ti makam mo. Basta naragsak kami ka ni Roger, gaputa na ibkas matlaang ni Manong Ador, tinabayagan amarikrik nana para kan ka, Manang Marga. O, ala nga rodan nga. Ag-celebrar tayo. O, Ella, agluto tayo diti boarding house yo. Sige Ay, kayat ko dayta, Roger. Inta nga rod gumatang iti mailuto. Okay, awan pare ko iti dayta. Ang siyaklatan ti rumar. Agbati kan dito eh. Agyaman kami kada kayo adwa. Talaga, agagayam da kayo. Nasaya at magtanadanon ka dito boarding house ti kapsat ko, Ador. Apay ka di, Manang Linda. Adda ka di ibagam kanyak. Talaga nga adda, Ador. Kat napatag ti kayat ko nga ibaga. Kayat ko asalod sudan. Nupudno nga adda relasyon nyo ka ni Marga akabsat ko. Jak ilibak, Manang. Ngamay ayatok ti kapsat mo. Kat kabalak apanak nakanday takan ka. Nasaya at nga rod lukas na. Ngam kasanon dagiti anak ti kapsat ko. Adapay la agad-adal. Kabailam ka di nga ipatag ida. Uwan, Manang. Ipatag ko ida. Gaputa kabalak nga ipatag amin dagiti napatag ka ni Marga. Sige. Jaklapdan ti relasyon nyo. Ngam di mo kumapaspasakitan ni Marga. Gaputa siya ti makalaban. Ulitak ti agkari kada kayo, Manang Linda. Ipatag, kan ayatak itinapudno, ti kabsat mo. Agyaman ak unay no kastador. Sige nga rod. Ibati ko dagiti injag ko dito anat natin. Da kayon ton ti makaamo amang iluto ka dagito. Agyaman hag, Manang Linda. Sige, agawid akon. Inakpay agpakada ka ni Marga iji kusina. Nakaragragsak tayo amin ita, Marga. Kamaudyanan na. Manglukat matla ang ti massage clinic tayo. Uray kasano. Ipalubos dan amang lukat tayo manan. Wen nga rod. Kat sapay la ko ma. Taag sublimot lang dagiti sigod a customers tayo. Un Marga, idaw-dawat tayo dayta. Kumusta kayo dito, Manang Marga? Manong Ador? Kastoy, naragsak. Gaputag trabaho tayo matlaangan. Wen nga rod. Adan tumatlangan may pauit ko kadagiti anak ko ija probinsya. Wan, Manang. Barbarang umadunto ti customer tayo intun agbayag. Di ka madanagan, Marga. Tulungan ka kadagiti anak mo. Agyaman ak nukas na, Ador. Mabainak kumakan ka. Gaputa saan mo mat a responsibilidad ida. Manipod ita. At tinulong tan.
No manugot talakit di. Agkalay satan. Ay, ala, sorry Adaak namin dito eh. O sige, panawan kayo pa eh. Tapno makapagsarita kayo yung baga. Okay lang, Ella. Saan abalay? Gapu tapagayam da ka. Wenmat nga agpaiso, Ella. Sige, Ador. Kasaritak to dagiti anak ko, maipapan iti daytoy abanag. Naragsakak para kada kayo adwa, Marga, Ador. Naadaan kamot laangan iti love life. Wala, Rod, ma'am. Kat sapay la ko ma. Tamalpas matan da ito pandemya. Tapno agsublimatan ito normal, tibiyag tayo amin. Sapay ko matakas ta, Ador. O sige nga, Rod. Panawan ka pa'y ditoy. Kasaritak mo't nagiti daduma kakadua tayo. Sige laan, ma'am. Anya ka di pa'y laang tiar aramidam dito'y ruar, Marga. Nalamagan dito'y. Sumraktan di taunag. Pampanunutak lang amin ti sitwasyon ta. Kasanon, no saan dak akayat dagiti kakabagyam. Hindi ka kumagpanunot iti kasta. Saan dak tumat nga talabdan, gaputa talaga ngay ayatan ka. Kan maysa, nasayaat ka atao. Isungawan mo't nga ta ti makunada. Sapay la ko mga rod takasta, Ador. Sige nga rod, sumraktan. Nalamiis nga agpayson dito ruar. Kumusta nga iti panakisarita tayo kanina na Linda? Mayat-mat, Roger. Impalawag ko kan kuana, ti maipapan iti naamon na. Nga imbagbaga ti ka anak maipapan kan ni Marga. Kasta tinasayat. Siguro nyo ti mabalin adiyo pag kinaawatan ka ni Manang Marga. Wan, Roger. Diyak ngamin kayat nga daron swa adimi pag kinaawatan. Gapo, tay ayat ag unay ni Marga. Ay na, nagmayat dito igit ti baybay. Naimbaglakit din, talampasan ti pandemya. Makapagpasyar tayo nakastoy. Wan nga, Rod, Ella. Isu nga enjoyin tayo ti aglangoy ita. Wala naman ang aton. Katagyaman tayo iti Diyos. Kaputa di na tayo binaybayan, oray di karigatan ti pandemya. Gusto ka, Roger. Ala, intayo nga rodan aglangoy. Ag-enjoy tayo. Naragsakak, gapu tanasarakak ni Ayat, oray kasla imposiblen, Mr. Lonely. Ita, naragsak kami ka ni Marga, ket kaden nami dagiti anak na. Kastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Ador. Ador pagayam, agyaman kami iti panangibinglay mo, iti daytoy apakasaritaam. Napintas ti love story yo. Ket ditoy ang mapanagnakan, ani Ayat, ket addan na eranta apanawen, tapno masarakam. Bueno, papagayam, inkay nangigan ti panakaidrama, ti pakasaritaan ti pagayam, ani Ador, ditoy drama tayo. Dear Mr. Lonely. Insurat ni Brian B. Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Triple R. Musika, and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, ti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami, itinkay panang tarabay.